Bos Ducati tidak kaget dengan penampilan apik Alex Marquez di MotoGP 2025. Di MotoGP 2025, Alex Marquez tampil cukup apik. Ia berhasil meraih 27 podium dalam 44 sprint dan main race. Hasil itu membuatnya finish di peringkat 2 klasemen akhir MotoGP 2025. Ia hanya kalah dari kakak kandungnya Marc Marquez yang berhasil keluar sebagai juara. Sementara itu, bos Ducati Davide Tardozzi mengatakan jika dirinya tidak kaget dengan penampilan apik pembalap Gresini Racing itu, sebab ia mengatakan jika Alex adalah juara dunia Moto3 dan juga Moto2, jadi hal itu sudah seharusnya menjadi capaian seorang Alex Marquez. Bagaimana menurutmu? Apakah kamu setuju juga dengan Tardozzi?